Tellu rupa yasengnge lempu. Yang pertama, engka ritella lempu balabasa. Yang kedua, engka ritella lempu tulu pabbecci. Yang ketiga, engka ritella lempu kandang. Nah, tellu rupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu lao ri maneng mancaji saba natapada engka ritu hadere ri lalenna onrongnge untuk papole ritu seddi kegiatan malebbi, seddi kegiatan mabbarakka, iyanaritu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan pappasalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu mancaji kaminang mega umma'na tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Inna ahlal jannah," naiya lise'na suruga, "mi'atu wa isruna saffan," 120 saf. Jadi iyaro matu ko melo tama suruga tauwe, majjijirekki, mabbarisi tauwe. 120 saf. Makkeda Nabitta, "Samanuna min hadhil ummah." 80 saf itu adalah jatah umat Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Bapak Ibu, dua tiga matu na suruga, iyanaritu umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tennapodo engka manenni koro matu, tama pole koro 80 saf, insyaallah, lebih khusus jamaah Al-Hidayah Dusun Sibulangnge, insyaallah. Amin. Sininna tu malebbi hadir. Engka seddi panrita riolo ritella Abu Musa Az-Zarhuni. Itu disebutkan dalam kitab Subulul Huda wa Rasyad. Iye gurutta riolo iye maladde nacacca yaseng amolukeng. Degaga decenna, degaga tongenna. Gangkanna ritu begitu kekhawatiran yang muncul dalam hatinya, liwa sarana mite tauwe ku mammaului. Nasaba nangga iyaro maulu'e de nengka napogau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti bid'ah. Yakko bid'ah ipogau berarti calon-calon penghuni neraka itu. Gangkanna i Abu Musa Az-Zarhuni, sining tu malebbi ki hadir, gangka matinro iyaro de nafaja gulisa. Selalu gelisah memikirkan kondisi umat Islam yang selalu bermaulid. Tapi sisenna matinroi, mannippiwi siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro tempona siruntu Nabitta, mannippi siruntu Nabitta, napudang maneng Nabitta, nalaporo manenni. Makkeda engka ummata okko Dusu Siparennu de nafaja mammaulu tungke tau. Iya. Mega ritu pogaui. Dan bukan hanya di Indonesia, sining to malebbiki hadir. Iye nalaporo manenni, ke makko carane, mammaulu mario naseng alena. Nasaba engkata Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sudah disampaikan pada Rasulullah. Aga jawabanna Nabitta tempona ro nalaporo kiro iyaro Abu Musa Az-Zarhuni? Beliau mengatakan, "Man fariha bina farihna bih." Siapa yang bergembira dan bersenang karena adanya kami ini, kami juga senang dengan mereka. Jadi, makkeda Nabitta, nigi-nigi mario lao ridi maneng, lao ridi kepada saya sebagai rasul, sebagai nabi, kami juga senang dengan mereka. Jadi, seolah-olah Nabi mengatakan, yakko engka tau mammaulu, naluru nassabari napuwai iyaro saba mario nasaba engkangekku naseng Nabitta, kami juga merasa senang dengan mereka. Berarti sining to malebbiki hadir, apa yang selama ini kita lakukan, bettuanna de nacacce Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga saya biasa katakan bahwa selama ada kesempatan, selama engka pakkuliatta, aja lalo na de to mammaulu. Nasaba magi, Bapak Ibu saudara, narekko to mammaulu sitongeng-tongenna, turungngi ritu barakkai pole sisina tu Puang Allah Ta'ala, dan tasseddi onrong. Jadi, ko engka tau mammaulu, mabbarakka itu sitongeng onrong. Magi nabbarakka sining to malebbiki hadir, nasaba iyatu onrongnge nahadiriki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua tellu to panrita pura rampei, engka ritu kitta ritella Al-Fawaidul Mukhtarah yang ditulis oleh seorang ulama dari Tarim, kota Hadramaut itu, di Hadramaut itu. Makkeda lalenna kittae, yakko engka tau mammaulu, engka tau mabbarasanji, ada orang yang selalu menyampaikan kisah-kisah Rasulullah, maka sesungguhnya okko tu onrongnge hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak ulama-ulama kita sebenarnya yang melihat secara langsung kehadiran Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyatu nassabari ini sering saya sampaikan juga bahwa iyatu nakkattai sitongeng-tongenna tauwe, magi narekko engka bolana baru, biasa tu nammaulukengngi. Biasa tu nabbarasanjingeng bolana tauwe. Makkumoto ga idi ko mai okko Dusun Sipurennu? Mabbarasanji mutokki. Kamu to sokko'na. Kamana ni kapang sokko'ta dan? Ya, ko engka matu de nakabagian, tapenre mui matta. Nitani tu panitia makkeda, kaumpa. Samanna iya essoe megangi sokko'na tauwe. Iya, samanna ita megangi pantai bandit tauwe, luar biasa ya di tempat ini, insyaallah. Jadi, iyatu nassabari nabbarasanjingi bolana tauwe. Saba iyako pura yabbarasanjingi bolata, insyaallah pasti itu mabbarakka itu bolata. Manyameng pinedditta, de to tassele-sele monro ko bolata. De to metau, pa biasa tu engka bola, samanna matauki monro, palaleta terutama. Makkeda ko iya bolaku, alaleku, degaga mewaka sibawai, metauka monro. Naseng magi, maderri naseng engkai ko tangnga benni pada nyarang lari. Ya. Biasa to naseng engka ti pada anak-anak terri ko lalenna ro bolana, naseng matauka naseng monro. Berarti bolata de namanyameng ko makkodoe. Kalau ada seperti itu, Bapak Ibu, obbireng ku besara. Napatasuro mabbarasanji bolata, insyaallah. Iyamiro bawang narekko tabbarasanjingi bolata, harusnya ro punna bola tudang madeceng-deceng mingkalingi baca barasanji. Aja nabbarasanji pabesarae, Aja narekko mabbarasanji Fu Imang, wa alena topa sibu mabbarasanji. Bettuanna maccuritai. De najampangi ro bacana barasanji. Jadi makkoro sitogo-togo situ malebbi ke hadir. Bahkan biasa narekko engka otona te baru, nabbarasanji to. Melli oto baru. Napabbarasanji tau. Bahkan biasa tau nasuro siseng mende koro lanna rubu oto ero mabbarasanji. Kalamanganna kasi sicipi-cipi. Magi nabbarasanji otona te Bapak Ibu, nasaba melo napahadere Nabitta okko lalenna otona. Kalau Rasulullah hadir sini to malebbi ki hadir, berarti iya tu oto mabbarakkai. Engka ini sering ya, engka ko Sengkang ya, Cina. Tau moto ya risengnge Cina. Ya. Ya, pangka tu makkeda tania tau. Ya. Padahal tau moto tu Cina. Ya. Pura melli oto baru. Kebetulan supirina selleng. Weh, siapa aja mala bala. Cedde-cedde talleppusi, cedde-cedde taggesosi. Ina oto baru taggeso, tania samanir, tania oto mapeddi, atitta mapeddi. Ya oto baru kan? Ya. Wai mate sopirina. Makkeda, "Oh, bosku." Ya, apa bosku makkokkoe, bosku. Pura moga naseng tabbarasanjing otota. Makkeda sini agi yaseng. Ayo sebarasanji. Makkeda de engka bui baca. Nappa ko pura baca ro bubue, biasa manreki beppa. Manreki sokko dan sebagainya. Nasiaga tujuanna? Makkeda ko pura barasanjingeng otoe, mabelani tu apalai. Manyameng ipake, mabbarakkani itu ipake tu otota, iya dena na tuli mala abala. Asemakkoro, asemakkoro. Jadi makkedaro Cina, abbarasanjingeng pale. Abbarasanjingeng ni. Sisenna pura nabbarasanjing ajira senna kalettu cau ipake oto dena kena mala abala. Magi pura nahadereki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu Bapak Ibu. Abbarasanjing mabbarakka itu ya. Iyatona tu nassabari biasa to narekko pura mappabbotting, mappabbarasanji tu. Nasaba melo napahaja Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga mabbarakka ro bottingenna, sehingga wedding jaji mannennungeng assalibenengenna lettu ritu pada nasalai lino Bapak Ibu. Ya. Nah, cuma engka tu rahasiana, ya ko meloki mannennungeng sibawa beneta sibawa lakketta lettu mate, alaki nanre sipenne. Alaki nanre sipenne, makanja ko idi lakkai bacangi. Tabacangi ya wadudu. Ya, ya wadudu, ya wadud, ya, ya wadudu. Ikka sisebbu. Semua mat. Oh, memang ya ko meloki makencang soronna, taro mega-mega. Apa itu tu tak dikatakan lebih malam ya itu. Taro makencang. 1000 kali Bapak Ibu. Nappa tajappingi iyaro nanrewe, nappa tanre sibawa sipaddua ki beneta, insyaallah dena to siassarangi iyatu sangadinna ritu mate pagi matu ya. Bahkan bisa saja hadirin saudara dalam jangka waktu tidak lama, iyatu yonroi mate wettu Bapak Ibu. Biasa tu engka tau sisala jammi ritu mate lakkai sibawa benena. Itu luar biasa. Ya. Ataupun wingerang tabe pada seluruh jamaah, bacakan, mari kita bersama-sama bacakan surah Al-Fatihah untuk Imam Masjid Al-Hidayah almarhum yang tentu telah meninggalkan kita semua. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Mudah-mudahan beliau betul-betul mendapatkan, ya, tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba iyatu sitongenna imangnge, Bapak Ibu, kaderana Nabi nonroi tudang. Saba iyatu hadirin sebenarnya Nabi imam sitongeng-tongeng. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah imam. Jadi nigi-nigi tau mancaji imam sitongeng-tongenna, onronna Nabi nonroi tudang, Bapak Ibu. Iyatu nassabari perlu ladde pakalebbi yasengnge imam. Aja lalo nengka carobiang yasengnge imam, Bapak Ibu. Nigi-nigi pakalebbi imangnge, berarti napakalebbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tuna-tunaiwi imangnge, berarti natuna-tunai Nabitta, ya. Itu nassabari aja lalo nengka carobiangi imanna tungka imang, ya. Pabbiasa to tungka imang, we, de napaja lennatu ko pakkampongnge. Nengka carana pakkampongnge, masyaraka'e, lamba cedde ku imang, we, de napaja mannenna. Naseng toga imang de ko dodong. Ya. Namupa naseng to mattanya, marakko ni nanre, nappangka. Ya. Padahal nappa sinampe terlambat. Sisenna bajanna hadirin sebelah engka si acara. Ningerang imang, makkeda, "Wa, ko terlambakki, mannenna pakkampong masyaraka'e. Wah, masija-sija engka pole." Mannenna si pakkampong, makkeda to naseng ku madepa to sadiang ka ditudang. Wah, jadi hadirin hadirat. Jadi iyatu imangnge maju kena, mundur kena. Masija ki engka salah. Terlambat ki cedde, liwat ki salana. Iya. Jadi itu imang hadirin semua luar biasa berat itu pekerjaan itu. Magi na matana, magi mareddi hadirin hadirat, kan itu pekerjaan mulia. Jama-jamang Nabi iyatu sitongeng-tongenna narekko mancaji imang ki. Jadi berbanggalah ketika ada orang yang dipilih menjadi imam, imam masjid misalnya. Ya. Nah, jadi narimakkuannanaro, idi sitongeng-tongenna masyaraka'e, yakko engka minasatta, engka perlutta ku Bu Imang, tajemput-jemput madecengi, tundang madecengi, iya. Yakko engka otota, engka kendaraan makanja, iyaro kendaraan makanja pake jemput imang. Misalnya engka oto Alphard ribolai. Nah, tong oto Alphard ri imang. Aja na motoro tassi tapake. Weh, kasi kali Bu Imang gandeng rangka-rangka. Lutu-lutu ipakna, taddenne songkona, lolong ampolo. Dega kasi. Engkani eppona korewani, "Weh, ne, nasa degaga nene koe." Aga jinasa mutu mana gagai. Pabbala iyaro jempui kasi, pabbala. Iya. Sisenna artis melo najempu, wae, oh, to kanja napake. Semagi tu naseng melo jempu artis e. Iya. Sakian tu naseng ko bandara, tellungesso meloni jempu artis e, ipatama jo iyaro oto e okko salon mobil e. Wah, taro mapaccing mawangi, magi artis melo jempu. Sisenna Pu Imang melo jempu, motoro tassi. Motoro tassi. Iya. Nah, kira-kira Bapak Ibu, oh Ibu, melo kataneki, kega malebbi artis ibanding Pu Imang? Imangnge? Cettongan. Iya, madodo seddi. Semanna malebbi ta artis e. Ya. Jadi malebbi hadirin sebenarnya Pu Imang. Nasaba iyaro Pu Imang, insya Allah iyatu matu bantuki, arahkaki untuk tama ri laleng surga pammasena Puang Taala melalui sholat berjamaah yang kita lakukan di masjid, Bapak Ibu. Ya, ko artis kan belum tentu. Ya. Apalagi kalau informasi baru-baru ini, kasus artis yang menikah dengan mahar masjid. Virus bela, no? Itu menjadi polemik sesungguhnya, menjadi diskusi Bapak Ibu. Wedding moga masigi pake mancaji mahar. Yang begitu. Ternyata menurut ulama kita bahwa dena wedding iyaro masigi mancaji mahar. Karena masjid itu bukan hak mutlak kita. Itu sudah diwakafkan sebenarnya ke masjid. Betulna diwakafkan sesena Puang Allah Ta'ala, dan itu sebenarnya milik semua orang. Jadi dena dibalu. Nah, iyatu mahar bisa dijual. Ya. Cobana bola wedding. Cobana bola wedding. Itu mahar. Misalnya mahar, engka bolana, iyaro uranewe, iyaro napancaji mahar, bisa. Tapi ko masigi dena wedding. Nah, bagaimana status pernikahannya? Tetap boleh sah iyaro pernikahanna, tapi diganti maharnya dengan mahar yang biasa diberikan di tempat itu. Namanya mahar misli biasanya. Iya, asamo, tapi harus diganti dengan mahar yang lain. Ya. Jadi bangsani di komaiye okko Dusun Sipurenno, kamma namatu punna masigi pribadi, ya aja tapancaji mahar. Iyatu nawedding. De nawedding. Jadi kita kembali ke imam, hadirin saya muliakan. Jadi itu imam luar biasa. Alena passalama engka seddi wettu pole dosa assiwanuangnge satu daerah itu, satu wilayah. Saba iya ko de to mabberejama si semua bawang, majeppu madosa manekki idi okko lalenna i kamputta ya. Tapi alhamdulillah, engki Pu Imam, ayenaro passalamaki setengah-tengah tu mabberejama ko masigitta ya. Itu harus dihormati. Cuma iyaro idi imangnge, mesti ringngeratto aleta, rissetto aleta, makkeda saya ini adalah imam. Apa biasa to engka imam, hadirin saya muliakan, samanna nallupai alena makkeda imam, iya ko saliwenna masigi e. Maddomengi ko bali mulai. Engka to. Alena lalo magguru. Wah, tapi dia apa ko imam magguru ya. Okko Kecamatan Lanrisang. Ah, mega. Wah, miliki sewoti. Ya. Kada la innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana kau imakku lo maddomeng. Ya. Itu ya. Ya. Nah. Jadi kadang seperti itu, Bapak Ibu. Jadi iyaro idi narekko meloki nahormati masyarakat e, jamaata, pakkiongrongi aleta ri onrong annabingengnge. Supaya nahormati kita, nahargai kita, Bapak Ibu ya. Nah, itu ya. Jadi itu imam penting. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tempona ritu bunga jaji, langsung itiwi tama okko masigi'e ri nenena ritella Abdul Muttalib. Itu langsung dibawa itu masuk. Magi itiwi Nabitta tama ko masigi'e tempona bunga jaji? Ternyata itu anak-anak, Bapak Ibu. Iyatu anak-anak itu bunga jaji nangka onroi-onroi patiwi, hadirin semuanya, itu akan berkesan dalam hidupnya itu. Napoji matu tillau ko tu onrongi. Inilah yang terjadi pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah, ya, marajani, degaga lai onrong kami napoji najokkai sangadinna masigi bawa simata-mata. Kenapa? Karena itu latihannya sejak awal. Ya. Nah, iyatu nasabari narekko engka ana'ta jaji, ya paleppangi jolo ko masigitta iya. Ya, ko misalnya melo nyereo ko bolata, kasih singgah dulu di masjitta ini, patamai masigi, ko masigi ana'ta ya. Nappa tapudangngi ana'ta madeceng-deceng makkeda, "Anak, inilah tempat yang paling dicintai oleh Allah di muka bumi ini. Ko meloki salama, Nak, atinuluki tama konrongi. Meloki salama ri lino, meloki sukses di akhirat, atinuluki tama konrongi." Tapudangngi ana'ta makkoro. Nah, makkedaki tu kapang nengkalinga moga ero anana'e, ko ipudangngi. Pasti dia dengar, Bapak Ibu, nasaba iyatu anana'e, panca indra yang paling pertama berfungsi adalah itu pendengaran. Nah, monripi nakkita, monripi napikkiri, Paringkalingana jolo itu pertama-tama berfungsi, Bapak Ibu. Iyatu nasabari magi bangnge nanae tu jaji, kan itu mendengar. Seandainya de naringkalinga tu nanae, de'ga guna-gunana ibangnge ko bunga jaji. Itu nasabari penting ladde, ini juga pekerjaan utama bagi seorang bapak, makkeda ko jaji anakta, aja lalo tu mabela, saba engka melo ku tapogau tu matu, iyanaritu tabangngi anakta, ko kiri kananna, takambe sebelah kiri, Bapak Ibu. Jangan diwakilkan. Aja tabbakeke ko Pu Imang. Aja tabbakeke ko Pu Sarae untuk ibangngi tu anakta. Tapi ini secara langsung, hadirin saya muliakan, ambo'na sendiri ro anana'e yang azankan pada telinga kanannya. Kenapa, Bapak Ibu? Engka hikmahna. Makkeda aga hikmahna? Maka iyatu ko ambo'na secara langsung bangngi ro anana'e ko jajiwi, insya Allah marengkalinga tu matu ada iyatu anak. Marengkalinga ada. Agi-agi pudangko bapakna, nengkalinga adanna iyaro ambo'na tomatoanna. Jadi makanya jangan ki kemana-mana. Tapi menjadi persoalan, yang menjadi masalah, biasa ko melo jaji anakta, isuroki dilapor lakke lo makkacoppo. Saja monro kutu, situ naseng messu anakmu. Makku motor gaya ini kemai, suroki biasa makkacoppo. Ya. Sehingga lahir anak, Bapak Ibu, degaga ambo'na ko monro standby, standby itu mabbang. Terpaksa tu lahir itu bangngi anak. Itu berdampak, Bapak Ibu. Iyatona tu nassabari narekko meloni jaji anakta idi tau bapak e, harus latihan-latihan mimmi mabbang. Ya, ko perlu melo memang wettu ko masih hidayah. Mungkin tabe Pak Ketua. Ya, arengnga kasi kesempatan siminggu mabbang. Naseng magi di, naseng meloni jaji anakku. Ya. Magi na perlu latihan tau, Bapak Ibu, iya, saba iya tu tasseddi sewa-sewa, tasseddi jama-jamang, iya ko de tu mabiasa, maderri tu marejji papole. Ya. Marejji, ya. Nah. Tapi ko tau mabiasa, insya Allah de na marejji. Malomo ipogau, ya. Jadi azan kaya. Kemudian ko pura takama sebelah kiri daculinna, tabe ini kalau ada anakta lahir nanti, masijaki lo pimar, rewaki lisuki lo daculi kananna, tabacangengi inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri sampai terakhir. Makkeda ko engka anak tabacang makkoribu, insya Allah de napangaddi tu anakta lettu mate matu. Tidak akan berzina anakta sampai meninggal dunia. Ya, ko tabacang inna anzalnahu. Ya. Ya. Okko daculi kanan. Engka biasa makkutana, makkeda, wedding motore bacana dacculinna lakkaiyo. Hah? Ko mega tu lakkai nakal. Masigau, liar-liar. Ya. Wedding moto, eko leu-leu ni sideppe, weru-weru. Makkeda aga itu mabberunga mama. Kade, holla-holla ki kapang. Padahal dibacangi inna anzalnahu daculi kananna. Ya. Itu Bapak Ibu. Apalagi makkokkoe hadirin hadirat, iya tu wijatta tidak selamanya kita bersama, Bapak Ibu. Paling hanya sampai umur SMA atau umur aliyah hadir kita bersama dengan anakta. Setelah mereka melanjutkan studinya di kuliah, misalnya, loni Makassar makkuliah, jokkani okko Jakarta makkuliah, Jawa, atau sampai mungkin di luar negeri, kita tidak tahu apa yang mereka lakukan di sana. De'na jamin, Bapak Ibu, anakta. Apalagi ko mabelai, namo mappidokolki tidak bisa dijamin itu. Nasaba wedding jaji ko mappidokolki, iya tomiro nalai kamera wedding rita. Itani matu anakta kenro ki iyana e, naseng kuka anukku mae di kamarku e. Sama siapa ki? Naseng sendiri ka mama, ndak ada orang. Padahal engka ko sideppe'na ngewa situdang orang. Kita ndak tahu, hadirin semuanya. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala jagai, Bapak Ibu saya muliakan, di mana pun mereka berada dan bersama siapa pun mereka, tidak akan terpengaruh dengan kehidupan sosial di mana mereka berada. Magi? Nasaba engka ritu Puang Allah Ta'ala jagiwi iyaro bicatta iyarega anatta. Narimakkuannanaro tapakanjaki iyaro. Makanya juga itu di lapor ambo sebagai orang tua, pakanjaki hafala'na ero inna anzalnahu, sehingga ko jaji matu anatta, insya Allah itu bisa kita lakukan. Tabaca memang dia. Nah, jadi itu nasabari anak. Nah, kemudian inna anzalnahu ini, tapi saya kembali juga sampaikan bahwa kongka to mate, ya, kongka to mate, sebelum itimbung ero to mateta, alani tanana sikemmo, iya. Alaki tanana sikemmo ero to mate, iyaro galianna ro, kemudian dibaca inna anzalna kapitu. Tabacang kapitu, napata-patama ko pabbukuna kain kapanna ero to mate, insya Allah semangat iya tu tanae, de ricalla itu to mateta lettu kama lino, Bapak Ibu. Tapi itu kesempatan tidak banyak. Bahkan biasa kata dengan dalam nasaba magi silalona lettu, purani lemma, purani timbu hadire sebenarnya yang bagus itu sebelum hadire sebenarnya pertama ini. Makanya ko melo lemma to mateta masijaki lettu perlu. Iya, liyo memang ko tanjung hadire sebenarnya, jadi ko purani mati bacang iyaro, insya Allah itu bisa berberkah. Iya. Wedding mabbarakka sesena to mateta sehingga de ritu ricalla lettu kama lino, Bapak Ibu. Ini luar biasa. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkoro Nabitta temponi tu bunga janji langsung dibawa masuk ke masjid itu, ya. Aya ko weddingi tapatterusisengngi lettu ko yolo onronna biasa tettong imangnge. Ya, jadi ko tapatamai ko masijie, tabawa le yolo ko onronna imangnge tettong. Ya, sabab ko tu onrong mabbarakka, Bapak Ibu. Malai ko engka paddoangetta, hadirin saya muliakan, engka minasatta, engka hajatta, ke sini ki berdoa, insya Allah natarima doangetta Puang Allah Ta'ala. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ade'na Ara'e riolo, Bapak Ibu, narekko jaji anakna, rata-rata ritu nasappareng makkunrai iya weddingngi parakai anakna. Jadi itu ade'na Ara'e riolo, nimmanakemmi anakna, tapi makkunrai laing ritu parakai anakna. Begitu tradisinya orang Arab dulu. De napada idi Ogie, idi moto tampu, idi moto jaji, idi moto parakai. Iya rade. Iya najaji anakna, hadirin sebenarnya mesti nasappareng makkunrai iya wedding parakai anakna dan digaji itu. Ya, salah satu profesi makkunrai wettuero, jama-jamanna makkunrai wettunna riolo, iyanatu mendapatkan gaji dari hasil memelihara anak kecil. Nah, termasuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namo Nabitta ritu engka to makkunrai parakai Nabitta itu. Niga asenna iyaro? Marisse ri seseta itu Halimatus Sa'diyah. Tapi saya ingin menceritakan Halimatus Sa'diyah. Kenapa? Magi nawedding ritu Puang Allah Ta'ala iyaro Halimah najello untuk mancaji indo papparakana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal maega ladde makkunrai riolo kotana Mekkah. Apa iyatu sitongenna Halimah pakkampong pole bulue. Mabela pole kota Mekkah, hadirin saya muliakan. Tapi kenapa, hadirin saya muliakan, Halimah mancaji pilihanna Puang Allah Ta'ala untuk parakai Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Itu tidak serta-merta, Bapak Ibu. Ada kelebihannya kira-kira, Bapak Ibu. Nah, di dalam kitab Nuzhatul Majalis, narampe kisahna Halimatus Sa'diyah, makkeda iyaro Halimatus Sa'diyah seddi makkunrai engka ritu keluargana, engka lakkainna sibawa anakna, tapi kondisi kehidupan sehari-harinya sangat-sangat sederhana. Onro perrina ri kehidupan Halimatus Sa'diyah, Bapak Ibu, maderri meloi mannasu degaga wedding nanasu ko bolana. Malah dikatakan biasa tassiminggu, hadirin sebenarnya, de'na darumpu dapurenna. Saba' de'gaga mate. Iya apa tu kapang di komen dusu sipulunna de' topa nangka makkuaro. Iya. Onno perrinya Bapak Ibu, tapi hadirin hadirat, setiap harinya de' nengka napaja Halimatus Sa'diyah selalu bersyukur kepada Allah, de' nengka napaja baca kalimat alhamdulillah. Selalu alhamdulillah. Engka wedding yanre alhamdulillah, de'gaga wedding yanre tetap alhamdulillah. Iyanaro nassabari engka nasewwa wettu mannippi Halimatus Sa'diyah. Makkeda Halimah, loki tana Mekka makkukue engka anana jaji. Nigi-nigi parakai iyaro ananae, manessa lolonga saro ritu beruntung di dunia, nennia saro ri sendirinya Puang Allah Ta'ala. Makkeda Halimah, niga idi? Nah, saba' iyaro engka pudai lalenna tinrona, ke loki tana Mekka makkukue. Makkutana Halimah, niga tu idi? Makkeda iyaro pudangnge Halimatus Sa'diyah dalam tidurnya, "Ana alhamdulillahilladzi tahmadinallaha bihi." Saya adalah Halimah, alhamdulillah yang selalu Anda ucapkan dalam setiap saat, Bapak Ibu. Ternyata iyanaro barakkana alhamdulillah, iyaro pudang Halimah, makkeda loki tana Mekka makkukue, engka anana jaji, nigi-nigi parakai, saro lino lolo ri akhera iya. Jadi nassabari Bapak Ibu makanja ladde ko tuli baca alhamdulillah. Iya. Saba' magi nomoro seddi itu alhamdulillah paddoangeng loppo itu. Makkeda Nabitta afdalu du'a alhamdulillah. Na iya sikanja-kanjana paddoangengnge iyanatu alhamdulillah. Jadi makanya itu Bapak Ibu, ko de' gaga yapala mega paddoangeng, iyanatu alhamdulillah makkuli-kuli. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mari alhamdulillah Bapak Ibu, yakko puraki manre, na de'to tallufai baca alhamdulillah, insyaallah de' napitakki apa risa temmaka-maka Puang Allah Ta'ala lettuki mate Bapak. Yang penting manennungi ya. Asal puraki manre alhamdulillah. Puraki manre alhamdulillah. Aja lalo tallufai alhamdulillah, yakko puraki manre hadirin. Ya. Malah yakko di tatamba-tambaiwi. Ya, makanja tu puraki manre, menurut Anre Gurutta Almarhum Kiai Haji Muhammad Abdul Babbaja, makkeda, yakko puraki manre Bapak Ibu, aja tataro penneta marakko, ya. Aja tataro penneta marakko, tabolong uwai. Tataro uwai nappa tabaca inna a'tainakal kautsar, fasalli rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Nappaki millau doang. Makkeda, "Eh, Puang, aja taparakku dalle'ku pada-pada rakkoni penneta." Saba' engka tu tau hadirin sennaka marakko tongeng dalle'na. Tania pato batena makkareso. Ya. Luar biasa batena makkareso. Ya. Tapi de'to gaga siwedding mita mata. Makkeda tau ina tu tau tania pato. Maderri de'pa naumpu matana, so saleni bolana lo sappa dalle. Baka biasa senna labu pi matanna senna engka maddi bola. Tapi de'to gaga kasi na wedding mita mata. Selalu kekurangan hadirin hadirat. Jadi ko makkero ilo doakki. Ko puraki manre aja tappa tasareang onroatta. Kemmo-kemmo ki manre di warung, di rumah, di restoran dan sebagainya, aja tappa tasareang onroatta sangadinna pura tabolong wae madeceng-deceng, nappa tabacangi ro surah Al-Kautsar. Nappa millau doang. Makkeda aja kasi Puang, taparakku dalle'ku pada-pada nakko penneta. Ya. Sininna to malebbi ki hadir. Jadi itu harus kita berdoa. Aja tanggalkan itu makkeda magala muka, makkareso, berusaha dan sebagainya, jangan. Harus ki berdoa. Pamigi amal-amalatta. Nah, termasuk di salawat Bapak Ibu. Yaitu salawat luar biasa. Ko meloki napassagena Puang, napassagenang Puang Allah Ta'ala dalletta atau tong linota, pamigi salawatta. Aga naseng Nabitta, "Man shalla alayya fi kulli yawmin khamsami'ati marrah, lam yaftaqir abada." Nigi-nigi tau simata massalawa lao ri iya wekka 500 siesso siwenni, de namaferri lettu mate tau. Ya, makanya itu Bapak Ibu, ko masussa taseddi iyaro tarasaka pakkalinotta, pamigi salawatta iya. Makurang salawat iya tu kira-kira. Makkeda magi je natuli makko sedding, marejji aga keadaangnge, timacimpi sedding kehidupakku e. De nale mattuju balu-balukku sedding e. De sedding na mega keuntungan dan seterusnya. Tuli sala iyaro usahata, jama-jamatta. Kira-kira mega moga salawatta, diperbanyak salawatnya. Nabitta makkeda nigi-nigi massalai ka 500 sessewenni, lam yaftaqir abada, tidak akan miskin selama-lamanya. Nah, pekko carana, aja mo tappasiseng tatudangeng. Iya, tacicil-cicili lima wettu sempajang, Bapak Ibu, tungke-tungke purata massempajang talani 100. Ya. Sempajang subuh 100, sempajang loro 100 si, sempajang asara matu 100, mangaribi 100, ya. Isya juga demikian. Nah, namun maponco hadirin sebenarnya salawatta, apalagi misalnya salawat Jibril itu bagus. Sebab itu salawat Jibril, Bapak Ibu, kan maponco mi. Aga salawat Jibril, maponco werekkadana kalimatna, "Sallallahu ala Muhammad." Iya, ko sallallahu ala Muhammad, cidampu na selesai itu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ika 100 de nanre itu 10 menit. Paling hanya 7 sampai 8 paling tinggi itu. Ika 500 hadirin sebenarnya karena janji Nabi itu maka dia massalawat ika 500 hadirin sebenarnya sehari semalam, makkeda de ritu nakennaki afarisa lalenna atuongetta. Bettuanna malomo iyatu pakkalinota, insyaallah. Ko engka jama-jamatta mattuju-tuju itu ya. Iya tosi narekko engka cita-citata, misalnya meloki melli oto, ya. Pamita salawat, carana asal mitaki oto, oto aga melo yelli? Ibu. Oh, Ibu. Oto aga melo telli? Ya. Oto Pajero. Mahal ya Pajero. Jadi begini. Iya, ko oto Pajero melo telli, tapi tapassadia duitta jolo. Begini caranya, ulama kita memberi cara. Napaguru kita pada makkeda, agi-agi melo telli, asal tite raga tabaca salawat. Asal mitaki ro tacinnaiye, tabaca salawat, insya Allah narekki matu pakkulle Puang Allah Ta'ala untuk bolai iyaro agaga tacinnaiye. Ya. Namu, ko kata melo mabbe ini, asal mite ro nasalawaki. Atau engka melo mallakkai kan begitu. Hah? Iya. Misalnya engka cita-cita makkeda tennapodo rumah tu, itu bisa salawat seperti itu ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya. Insya Allah napasiduppang itu Puang Allah Ta'ala ilalenna atuongeng linota. Seperti itu caranya. Asal engka maladde tacinnai, tabacang salawat iko titai. Macinna laddeki melli sepeda cas. Asal engka to sepeda cas tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Insya Allah narekki kesempatan dan kemampuan oleh Allah untuk memiliki hal itu. Nasaba magi barakka'na yasengnge salawat. Nasaba iyatu salawat, Bapak Ibu, satu-satunya doa langsung diterima oleh Allah. De nengka natolak Puang Allah Ta'ala tu salawatta iye. De napada ko meloki, melo doki laingnge, melo doki alampe umuru, dalle masaina sebagainya. Selain daripada salawat itu bisa diterima, bisa tidak. Tapi narekko massalawat ki Bapak Ibu sebenarnya mesti natarima itu Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi pappakalebbina Puangnge lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bacakan. Ya. Apalagi misalnya iya matu iya, ya, ada juga yang sementara ujian untuk P3K misalnya. Bacakan salawat. Pamege salawatta. Ko meloki lo ujian, pamege salawatta. Insya Allah itu akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan itu salawat Bapak Ibu, namu engka pujian lalenna atitta ku massalawat kita natarima Puang Allah Ta'ala itu. Itu biasa makkeda ki ko makkamalaki nangka pujianna tidak diterima oleh Allah, tapi ada hadirin saya muliakan, salawat namu engka pujianna tempureng atitta. Pada saat kita bersalawat, tette lolongki appala pole sesena Puang Allah Ta'ala magi. Iyanaro nene pappakalebbinna tu Puang ri Nabitta. Nah, kemudian magi nassabari na lolongeng seng appalai ko massalawaki, namu engka pujianna, nasaba iya ko to massalawa, mario ritu pineddinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang tidak bisa dibatalkan pahalanya dengan riya itu. Iya. Makanya engka sahabatna Nabitta riolo tella Nuaiman. Iyaro Nuaiman jama-jamanna asal siruntu Nabitta mesti macawa Nabitta nataro. Macca lucu-lucu iyaro Nuaiman. Iya, lucu-lucu. Ya. Sampai Nabi itu mengatakan, "Dakhala Nuaiman al-jannah wa huwa yadhhak." Tamai matu suruga iyaro Nuaiman, rigongkana cawa cabberu samagi, selalu membuat hati Rasulullah senang kalau dia bertemu. Jadi aja tapandang enteng ko engka pallucu-lucu ko kampotta. Apa biasa tu engka pallucu-lucu? Kega ko mai lucu si perlu pallucu-lucu. Ya, makkeda tauwe masyarakat e, itu kungkina seyano, dena marica isina taro, marakku isina taro, tu macawa tauwe. Jangan kita pandang itu orang seperti itu. Itu calon-calon penghuni surga itu. Yang penting massempajang. Iya, ko lucu-lucu bawa dia na sempajang, ai, bonyo mutoma tu ya tu. Iya, masessa muto. Jadi hadirin saudara itu penting ya. Jadi narimakkuannanaro perbanyak salawat ta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbi kadi kemudian. Nabitta sebagai contoh teladan bagi kita semua dalam seluruh aspek kehidupan manusia. Agi-agi jamatta, Nabitta mancaji contoh. Baik paggalungki, pejabatki, pengusaha dan sebagainya, Nabi adalah contohnya, Bapak Ibu. Ya. Apa kita sebagai pemimpin, Nabi adalah contohnya. Nasaba magi sininna madecengnge itu sifat-sifat madeceng engka maneng ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, jadi narimakkuannanaro berusaha ki pikowi carana wedding ki paddiwori yasengnge sifat malebbi engka namulai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu juga yang kita miliki, Bapak Ibu. Iya ko tabolaini sifat-sifat malebbina Nabitta, insya Allah kemudian kita juga menjadi manusia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu mega sifat Nabitta kaminang malebbi. Tapi saya menyampaikan di tempat ini, engka ceddi itu sifat Nabitta luar biasa. Dan itu diakui dan diterima oleh semua orang pada saat itu, yaitu sifat alempurenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kejujuran Rasulullah itu diakui oleh semua orang, bukan hanya orang Islam. Namu sitongenna balinna Nabitta, orang yang memusuhi Nabi itu meyakini bahwa Nabi Muhammad itu adalah orang yang paling jujur. Ya. Makanya itu Nabitta mappammula 0 hari sampai 40 tahun umurnya, degaga maseng itu Nabitta tau makallengngi. Iya mani tu mega musunna Nabitta mompo, tempona naseng nadakwakan alena bahwa saya ini adalah Nabi, saya ini adalah Rasul, dan menyampaikan syariat-syariatnya, di situlah banyak orang membenci. Sebenarnya tania pribadina Nabitta nacacca, tapi iyaro syariat yang diajarkan itu, nasaba magi rata-rata iyaro napau Nabitta, anu napuji maneng ritu, iyaro masyarakat wettuero, betulna pelanggaran-pelanggarannya itu, itu yang disenangi oleh masyarakat Arab. Nah, boleh Nabitta pudai makanya dia dipugau, di situlah banyak hadirin sebenarnya yang memusuhi beliau. Nah, jadi sifat lempu namulai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi iyaro sifat lempuna Nabitta betul-betul sifat lempu tongeng-tongeng namulai, nasaba itu sifat lempu maddupa-dupang. Tellu pangka iyatu yasengnge lempu, Bapak Ibu. Tellu rupa yasengnge lempu. Yang pertama, engka ritella lempu balabasa. Aga seddi kumai balabasa, Mister? Balabasa. Balabasa atau balabasa? Balabasa di? Nah. Lempu balabasa. Yang kedua engka ritella lempu tulu pabbecci. Yang ketiga engka ritella lempu kandang. Nah, tellu rupa. Ya. Aga ritella lempu bala basa, hadirin saya muliakan, iyatu lempu bala basae yakkatenni togi wali-wali cappana iyarega illappessangi, tette malempu iyatu bala basae. Aga bettuanganna, hadirin saya muliakan, kalau ada orang yang memiliki kejujuran seperti lempu pada bala basae, namu degaga tau mita, degaga mawasi, degaga jagaiwi, tette malempu itu tau. Magi lempu bala basa namulai. Kalau ada orang memiliki seperti itu, Bapak Ibu, jadikan sebagai pemimpin di daerah. Pilih dia sebagai bupati Pinrang. Iya pernah boleh biasanya lempu bala basa. Pasti malempu. Nah, itu kejujuran, ko malempu teman parenta, Bapak Ibu, akan sejahtera itu masyarakatnya. Ya. Itu malempu tau iya. Yang kedua, engka ritella lempu tulu pabbecci. Nah, itu tulu pabbecci. Biasa ki mita, Ibu? Ibu? Biasa ki mita tulu pabbecci? Nah, biasa ipake ko galungnge, biasa ipake ko dare'e, bahkan biasa ko engka tukang batu, napake ro tulu pabbecci. Iyaro tulu pabbecci, Bapak Ibu, yakko yakkatenni mupi wali-wali cappana, maka lempu. Magi naseng malempu ladde. Sisenna leppa limatta ceddi, wadena. Sijemmoni, ya. Ya. Marotani naseng tau, ya. Sijemmoni. Manggalini dan sebagainya, maleko-lekoni. Aga bettuanna, hadirin saya muliakan, kalau ada orang yang memiliki tingkat kejujuran seperti itu, lempu tulu pabbecci mina boleh bahaya. Ini tu na malempu ko sibilang mupa. Iya ko to siassarang na, ina muto no atu paleppo pi. Iya. Masalah lempu nyawana ittana boleh mana kenapa kuat tu. Magi lempu tulu pabbecci memang kasi na boleh. Ya. Wedding jaji alena patikaki, alena paleppoki. Ya. Magi nasaba lempu tulu pabbecci kasi na boleh. Bahaya mupa. Aja lalo, hati-hati ke tungka makko modelena. Yang terakhir, hadirin saya muliakan, lempu kandau. Aga tosi lempu kandau e? Maka dia tu kandau e. Engka muto ga kandau ko dusun Siporonno? Jarang dipake, Pak. Pamoto to passangki nang. Iya ko lempu tulu pasenna kandau, Bapak Ibu, lempu kandau. Iya tu kandau e megangi jekkona na lempu. Apa tu na cedde ladde bawang lempuna tu tau. Iya ko engka tu, hadirin saya muliakan, lempu kandau na boleh, aja la tapaddeppe ko bolata. Aja tapanre mutu baineta nala to. Iya, iya ko tulu asenna lempu kandau na boleh tau e, aja tacapai, aja tamacapa. Iya. Namutu lakketta nala to. Iya ko, iya, apa? Itu kan, iya. Iya. Aja nenre bola. Bahaya itu. Ya, ya, bahaya. Kemudian sini to malebbi ke hadir, itu kita usahakan tadi. Tapa di boleh lempu. Nah, pikku nawa di malempu tau e, seharusnya kejujuran itu kita tanamkan lebih awal. Ya. Ko meloki mita anatta malempu jujur, tapaguru anatta malempu lebih awal. Sejak kecil dilatih mereka untuk jujur, Bapak Ibu. Aja tapaguru anatta mabbelle maceko-ceko. Pak biasa tunggu makoro. Millau duitna, duit anakna. Mama, uang. Saya habis uang, tak ada uang mama, habis. Senna tama i loi mammaulu indokna okko Masjid Al Hidayah. Wah, tama anakna ko kamar. Nabuka lamari, weh, lima dicella. Lima dicella nalolongeng koro, sitoppo-toppo. Wai nala. Magi nala ero de ana'e naseng, degaga punna iye. Degaga punna, Pak, makkeda mamakku nang tidak ada uang. Wae na la cappu-cappu. Pokokna na traktir mana persibawanni saliweng. Engkani rewa indona, we nana, anak. Idi kan male nasedena mama, ke nasede, tidak ada, tidak ada mama, mama wala. Makkeda kona nda ada wani mama. Jadi, teddemi naseng iya wala kona 500. Jadi, apunang. Naseng, we, nak doina mama iya tu. Utaro-taro iya tu. Mati mana naseng. Ah, mama tadi bilang nda ada uang mama. Jadi, wala siseng. Jadi, nangge di tedde iya rasa magi, makkeda mana tidak ada uang. Ah, jadi tabe ibu, oh ibu, yakko millau anakta dui, millau anakta dui, tapi iyaro dui tania untuk belanja sehari-hari, jangan dibohongi. Makkedaki engka sana duina, tapi mele wangelliang jilbab sisesa. Utamu-tamu ya tu nah, itamu pasti 70. Iye. Apa masih salah na melo majjilbab sisesa? Enggak begitu. Kemudian anakta, karena ada itu hadirin sebenarnya, kalau kita selalu mengajarkan kejujuran, insya Allah pasti jujur itu. Ya. Tapagguru anakta. Melo ki lo mappasa, ya, melo ki lo mappasa. Tapagguru anak, "Mama, mau ke mana?" Naseng, melo ki lo mappasa, nak. Naseng, ellingengnga pipang. Ellingeng naseng pipang ko pasae. Naseng, iyo, nak, sikantong matu ellingekko. Wa sisenna engkani rewe tette 10 ni, reweni indo'na pole pasae, we lupa-lupa ero anakna. Ore datang mama, bettuanna engkani pipangnge. Sennalle, nonno iritu indo'na mama'na pole timore, nahudangi anakna sewena. Mate maneng pabbalu pipangnge pasae. Wah. Ya, jadi aja tabbali anakta. Itu mengajarkan kebohongan. Pada kita matoana Abraham Samad bagus. Abraham Samad itu begini, itu kita kenal Abraham Samad, Bapak Ibu? Abraham Samad, ya. Tahu orang mana kan? Itu di KPK dulu tuh. Ya. Itu Abraham Samad, Pak, tu tempona biccu madenni massikola ko SD. Iya ko rewe ri bolana nasipulung ri lebbi-lebbinna kapur tulis e. Kan biasa tu ko engka gurutta ro cappa-cappana nabbiangngi. Ya, lebbi-lebbinna ero napasipulung ro natiwi lao ri bolana buku-buku madeceng. Sampai di rumahnya ditanya sama mamanya, "Eh, Abraham Samad, apa ya tu?" Naseng anu, "Mama, ini adalah polo-polona ro kapur tulis napake gurutta." Kai riolo tu kapur tulis napake guru, iya makkokkoe, bahkan biasa tu langsung di laptop dia belajar itu. Dulu ya. Makkeda meki magi sama Abraham, makkedai meloka naseng pake latihan maroki okko bolae supaya makanja ukiku matu. Makkedai indo'na mama'na, "Eh, Abraham Samad, pura moga millau ko gurutta? Pura moga napuda gurutta makkeda meloka mala iye?" Makkeda Abraham Samad, "Wala bawammi." Makkeda indo'na, "Jangan kita gunakan itu. Aja tapake tu Abraham Samad, tappa buku madecengi, tatiwi rewe ri assikolangnge baja, karena itu tidak halal untuk Anda jadikan sebagai alat latihan, nasaba de' millau ko guru." Luar biasa batena itu tomatoanna Abraham Samad itu, sehingga menjadi pejuang kejujuran di tanah Republik Indonesia yang kita cintai ini, Bapak Ibu. Cobana ro kapa ini makkeda magani itu polo-polo muala, iyaro manu makessing muala, majaga dipake. Ya, iyaro sempurna ero, iyaro sukku ero muala. Agi makkutu polo-polo e. Ah, jadi memang hadirin sama kabeda ya. Jadi kalau kita menanamkan jiwa kejujuran pada anak kita itu, insya Allah, ya. Tapi ko ibellei anakta, alena muto tu matu belleki ko maraja. Ya, ya makanya tu biasa engka anak pabbelle, samagi latihanna ko indo'na mabbelle. Jadi nabellei indo'na, nabellei tomatoanna, nabellei nenena, nabellei mana tau. Samagi latihanna, ilatih itu mabbelle hadirin sampai akai. Nah, kemudian sini tu malebbi ki hadir, bagian terakhir sampaikan makna, iyatu narekko meloki pancaji anakta, makanja ya, terutama senang de namaceko-ceko ya, aja lalo tapanrikewi anre de nahalala. Ya. Jangan. Aja lalo tapanreng anakta anu de nahalala. Anre togi inung togi jangan pernah. Nasaba nasolangi matu otakna anakta ya. Makanya Imam Al-Ghazali hadirin saya muliakan, nigi-nigi tu manre anu haram, maka selalu berpikir haram. Degaga ida pikiriki sangadinna anu haram. Jadi aja lalo je. Makanya juga itu kita selalu berdoa sebelum makan, sebelum magi, itu narisseng maneng makkeda halal mungkin rianre. Sedangkan de narisseng pergi hati-hati, apalagi manessa makkeda haram. Jadi hati-hati ki. Aja lalo nasolangi tu otakna itu anakta. Iyako engka tu manre anu haram. Harus dimangi. Harus dimangi, Bapak Ibu. Nah, jadi itu penting supaya kalau tumbuh besar anakta nanti, itu pikiran itu selalu berpikir positif, de natuli berpikir negatif, nasaba energi yang digunakan berpikir adalah energi yang bersumber dari makanan-makanan yang halal itu, Bapak Ibu. Ya. Nah, itu nanti nasaba Pak Guru anak-anak ini, ya. Terutama ko belum manre, tasuruh baca paddoang, ya, baca doa. Doa sebelum makan itu harus itu. Sama Bapak Ibu, ya tu anre salah satu passabareng dittama ranaka tau. Kapa engka anre haram, tidak sengaja tanggulan waleta, degaga dipaccingi tu sangadinna api ranaka. Makanya Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih," sininna juku pekena sabari anre haram, degaga dipaccingi sangadinna api ranaka. Itu nasabari milo doaki, engka tu paddoangenna, masahoro ibaca makkeda, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar." Itu wa qina azabannar yang paling penting. Pabelaiki pole apinna ranaka, Puang. Nasaba magi, iyako pale takko engka sigaru-garu waranrewe atau minuman yang kita minum nasaba anu haram, mammulimani naddampengi dosata, Puang. Aja nasaba ada resipiku na terutama ranaka, Bapak Ibu, ndak sanggup kita itu. Ndak sanggup kita itu. Nah, jadi anu nasabari, yakko meloki manre pakanjaki persiapatta, pakanjaki paddonotta. Nah, termasuk lima napagguruki anggota Syekh Azharuddin makkeda, ko meloki manre aja dalam kondisi junub, Bapak Ibu. Tabe orang yang berkeluarga, tabe saya sampaikan ki, makkeda ko puraki junukeng aja tanre. Itu bisa membuat miskin kehidupan ta juga itu. Nah, jadi ko puraki sedeppe beneta, puraki sedeppe lakketta, makkeda aja jolo tanre sebelum cemme wajiki. Ya, cemmeki jolo napaki manre. Kan itu bisa membuat miskin kehidupan kita itu. Jadi tanini iyaro, ya, tanini iyaro manyemeki aja to manre jolo kalau dalam keadaan junub. Nah, kemudian cemmeki jolo ya. Nah, seppekoni ko subuh, maka cekke sebelum subuh, hadirin semuanya, justru ulama kita itu nalai ritu rahasia kutula riolona subuh, mandi sebelum subuh itu sebenarnya luar biasa manfaatnya. Aga manfaatnya, Bapak Ibu? Salah satu kelebihannya ko cemmeki sebelum subuh, wedding nassabari lampe ri gurutta Puang Allah Ta'ala. Itu satu. Yang kedua, iyanaritu wedding nurai lasata, ko lasata. Jadi, ko engka tau malasa mitta, suruh mandi sebelum subuh itu, jam 3, jam 4. Insya Allah, sau itu lasana. Sebab lalenna itu tepanrite yang ditujukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mandi sebelum subuh. Ya. Tapi engka nabaca. Engka nabaca tu panrita. Jadi, tapi ini penting, tabaca ko cemmiki, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Itu ayat 3, surah Al-Anbiya ayat 30, ya. Ya, tabaca, insya Allah. Bahkan nalai pabbura malolo purana tauwe. Ya, boleh itu, Pak, macoa. Ya. Nah, tabaca ro ko cemmeki, mala ko engka anakta ibu tacemme, tabacangi iyaro. Ya, ko tadiwa anakta, tabaca, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Ya. Kamu pakai ko melo iman. Ya. Ako dena, appota si, appota tabacang. Jadi kalau tadi anakta tabacang ero, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyun, afala yu'minun." Makkutoro idi ko cemmeki. Bukan hanya mandi sebelum subuh, asal dia isi tolona tabaca, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyun, afala yu'minun." Baca tu. Nah, itu situ ko tabissai tappana anakta terutama supaya mapaccing-paccing tappana, ya, tabacani makkeda, "Bismillahi nurullah nuru Muhammad." Mala ku idi ibuna wedding moto tu ya. Ya, ko meloki glowing, ya, tama ko glowing. Namo de gaga MS Glow ta. MS Glow. Ya, tama ko MS Glow na pake tu. Asal tabissai tappata, terutama ko majjenneki Bapak Ibu, ya ko tabissai tappata, tabaca makkeda, "Bismillahi nurullah nuru Muhammad." Insya Allah maccahaya tappata, maccahaya tappana anakta iya. Dena mapettang. Dena pedde cahayana itu narekko tuli tabacangi makkeda, "Bismillahi nurullah nuru Muhammad." Saya kira hadirin saudara juga yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.